Niyet etiń, háwes etiń, ázizler. Internetten alınǵan video emes, ózimizdiń elde bar úy, ázizler. Buyırsın, nesip etsin deymiz, bundayına da jetisersiz. Bundayı hám bunnan zorı bar ma? Shúkirshiliktiń jaqsısın ete beriń, ázizler. 6 sotık, tórt xana, Xojeli taza VAZ, namunaviy úy, úlgili joybardaǵı úy. Taza remont, videoda ne zatqa kózimiz túsip tur, derlik hámmesi, 99% zatlar qaladı, qalǵan 1% ózine tiyisli zatlardı alıp ketedi. 450 million qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Bilesizler, tas kerpishten óriledi bul jaylar. Bul aymaqta remontı joq úylerdiń ózi, bunday zatları qalmaytuǵın remontı joq úylerdiń ózi 380 million som átirapında satılıp atırǵan eken. Al bul bolsa jaqsı remont, jaqsı zatlar, mebel texnikaları menen qosa 450 million som qaytaman, kelisemen dep turıptı. Xojelishi doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberemiz. Xojelishiler, aktiv bolayıq, kommentariya jazayıq, doslarımızǵa tarqatayıq. Bunday maqulı, bunday qolayı hár kúni de bola bermeydi. 88 kodı menen 305 19 89 nomerine, sonday-aq 97 kodı menen 095 63 61 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń, ózińizdiki qılıp alıwdıń barlıq jolların izleseńiz boladı. Bul jay kóp bolsa bir hápte turatın shıǵar, odan keyin satılıp ketedi-aw degen jaqsı niyetler bildirip turıppan. Keyingi tez ótetin úylerde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.